thilsem lah a khanghoi pen, sana khanghoi lai bol thei la. Christa jal a houbung ho, insung mite, na loi le na pai te, Christa hamphatna chang ding kahin lha uve. Kahin lha uve. Pathen loupina hi a, hamtangphatna phung channa a, minu Ruth bangin dettah in, hatah in, na Pathen chu la lou jeng in, na Pakai chu la sol hih in. Thalhunna ding insunga kipana, hamphatna le vangbohna, kitona le pankhomna, lhunin Christa mapuina jal in, Christian insung simlo ding kahin lha uve. Kahin lha uve. Pathen loupina hi a, hamtangphatna phung channa a, minu Ruth bangin dettah in, hatah in, na Pathen chu la lou jeng in, na Pakai chu la sol hih in. Ajeh chu na Pakai ahi. Genthei hahsat hijongle, jumso louvin pang den jing in. Pathen vangbohna chu hung chang mai tan. Kahin lha uve. Pathen loupina hi a, hamtangphatna phung channa a, minu Ruth bangin dettah in, hatah in. Nungah Chinneilhing Haokip, Chongmou a dia lhahna le vangthumpehna kin gon. Pentui a ana kisunsa hijongle tunia aphat cha a program te ho mang thei dinga um tah jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Chukit le kaseidoh nom chu tulai hi i condition dungjui uvin gal lai ahi toh kilhonin phat mang ding hon jong phatah tah in phat toh kitoh chet chet in mang utin. Chukit le hilai program a tilou a hi, tipna ahilouleh program mang nom um kha hijongle phat hung kipe talou ding ahi ti hi ana soh kei utin. Nu le pa te, u le nao te, koima chan phat thum lou ding le chule hilai program a ming chu, ming um hon jong phat hi kitoh chet chet na, totna ahilouleh seival neilou dingin temna kahin nei masan ahi. Program hin simdoh inge katin, Amun, Gilgal NLBC, anikho 28, 28, November, lha 11, kum 2023, Tuesday, Leipah potni, aphat hi 8:30 AM, pung 8 makhai ahin. Kin thempu, Pastor Ngullet Mre, chuchu le Gilgal, hilai mun Church Secretary kahin, chuchu keima kahin. Abana hi mipi la sahkhomna, Jesu minin kibap jingin lang, houbung la number 202, chuchu holdoh san nakoi uvin lang. Aban le phat lhandoh taona, Reverend D L Mangcha hung hintin, chuchu kichai le lemna thusei, Pastor Hengam hung hintin, aban le moulhahna maicham, Nu Nemhat insung minu a kona hung hintin, moulhahna kin, Pastor Ngullet kin thempu hung hintin, aban le vahchoila, Golhang Seiminthang, aban le houlimna, Pu Solun apupa, nina, Pu Tongkhai apa, abana vahchoila, nungah Nengneihoi, abana kilhahnu houlimna, nungah Chinneilhing hung hintin, aban teng le houlimna, fellowship te, aban le houbung te hung hintin, chujou teng le vahchoila, nungah Rosie, kipa thuseina, Pa Lunlal Bepa hung hintin, phat chaina le ankonga dia taona, Reverend Satmang. Tuni jingkah in Pakai, kabol diu hi tahsa mihing loupina hilou, nangma loupina ding le nangma lunglhaina le nangma vangboh kachan theina dia kin gon kabol u ahin. Hichun Pakai, nangma tu jingkah ka program uva kalhau a nangin neilhatpi kit diu nahi kataovin ahi. Vaihom ding, thusei ding, nalhasa ding, tengle lasa ding, aboncha kil le donga min chunga hung kimang ding ho jouse nangin neimangcha uva, boina imacha umlou hel kaphat u kachai kahse neiumpi uva, loupina jana nangma nahung chan kitna, tahsa le lhagao lam phattheina lhingset toh kaphat ho kajo theina diuvin, nalungset nakhut a neivop kit nalai diuvin, nakhut a hung kivopsa namin thangvah puna panpi nangai jin, athisan a mantam tah chun ka Pakai Jesu Christa min in kathum ahi. Amen. Nabonchauvin nikho pha. Pathen lungsetna jalin, athu a ana kisei tunin Pathen in aphat le anikho toh in damna le phat mantam tah toh kilhon in program ho eilhunsah jal uvin Pathen kahin thangvah in ahi. Chuteng le tuni nikho a nao Chinneilhing, ama kilhahna dinga hung kalsong u le nao, nu le pa te tampi tah, phat mantam tah ahin dalha a, tunia hiche program subulhitna dinga nahung op jal uvin, nabonchauvin kangailut nau salam le kalemna insung mite thakhelin kahin peuvin ahi, kakipah e. Lemna thusei jong hung kichai tan, tua hi moulhahna maicham hung hitan tin, hiche Nu Nemhat insung minu a kona hung kipan intin, aban le insung minu ahilou le insung mi adang hon jong maicham semna um ahi jongle, hung sem thei ahi. Ipi hile tun minu Nemhat insung minu a konin maicham semna phat chu ana pe tau hite. Hiche hung kichai chai le moulhahna kin, kin thempu a kona hung hi paipai ding hitai. Damsela Pathen in, damsela availhun avaikon Pathen in avetpehna dinga Pathen phattheibohna dingin anu keiman maicham kahin sem e. Maicham semna hung kichai tan, tua hi moulhahna kin chu hung hi ding hitan. Hiche moulhahna kin hi Pastor Ngullet kin thempu ahin. Tuni ilhahnu nungah Lucy in adeilhen dungjuiya ama hi kin thempu hung hi ding ahin. Kin thempu phat hung kichai chai le vahchoi la sa dingin nungah Nengneihoi chu gonsan umpiu le kipa minte. Tun kin thempu phat ana pe taute. Lungkham lungdonna tamtah um jongle, tuni nikhoa ichanu lhahdoh thei dinga hitabang phat pha damna eipeu, i Pau Pathen thangvah in umhen. Chule Pakai a jana chang Reverend Pastor, chule houlamkai, chule mipite ho, alam alam a lamkai ho jouse le, nunao chapang hen lang ti jongle, tunia nangho jong hiche kin gona nahung lhah thei uva tu phat tah hitobang phat ho imu theina ho jal in, nangho jouse keiman jana le lemna salam kahin peuve. Kipa um lheh jengin, Moreh a um ding ahin, hiche kin gon hi. Moreh gal le tol aum tah jeh in, Lamka lang dih din Moreh nilungkhampiu chun, imu theilou khop in naum uvin. Keiho ding natao, natao uvin ahile, keiho jong kalung u dongin, chuphat in hiche kin gon jong hi, Moreh khopia hi tuna hi, ECA le New Life hi kikot mai kahiuvin. Lhah ding jong kibang chet, atadih jong kibang chet, apung jong kibang chet ahi. Tuna langa jong khu kaum le jao ding kahin na. Hijongle hilanga insung miten mou la dingte adot jangna kiti daham, alungsetna kiti daham a, hitobang hiche Gilgal New Life Baptist Church muna ahin chondoh thei uva, tunia keiho lang jao ta hih jongle, Lamka area ho u le nao sopi sanggam, chuho jouse, ichanu kin a ipan theina ho hi ivangpha uve ti jong chu kahin seidoh nom in tin, tuni hi kei a dinga kapendoh a patna, tuni nikho hi kapanna chan jong hin tin, Olden kang chan a patna hi mou lhahna kapan khah lun tuni hi kapanna nikho hi ding ahin, hiche chungchang a hin ti jongle bolkhel tohkhel mel ikingaidam diu hin tin, tuhin phat masa penpen in, phat ho kahin pat masangin, houbung secretary pan seiphatna lekha ihin simdoh piu le kipa um inte. Hello. Hello, hello. Seiphat lekha hin sim nge. Office of the New Life Baptist Church, Moreh, Moreh Subdivision, Tengnoupal District, Manipur. Recommendation, Nungah Chinneilhing Haokip hi New Life Baptist Central Church, Moreh muna youth member lhingset le seiphat umtah khat ahin. Houdan thenga kingnei dia ahung umtah jeh in, Deacon Board in achung thu le record ho kholna akinei jin ahile, houdan thenga achemona ding akimu lou jeh in, hiche recommendation hi kahin petauve. Detail neokhat sim leu hen, amin Lucy, amin lhinga Chinneilhing Haokip. Apen nikho, tarik 11 February 1996. Pa min Tongkhai Haokip, nu min Nemjahat, address Moreh Ward number 9. Lhagaova pengthah nikho, 4th February 2008. Apengthahna mun, Thanglongbung, NLBC, Kangpokpi District. Baptist achan nikho, 5 February 2008. Baptist achansah, Reverend D.L. Mangcha. Education qualification, MA Economics, pursuing PhD in Economics at Pune University. Hichan chu ama chanchin a kahin simlhah thei e. Tuhin mou la dingte langa houbung lamkai um le recommendation hi nung lahpeh le chun kipa um inte. Kipa um e. Recommendation kiti hi seiphatna lekha thupi pen ahin, mi khat chu abul abal kihet louva, ahin dan achon dan, ahina kihet lou le chun hithei lou ahin, hijeh chun houbung in acheh cheh piu ahi ti hi iseidoh nom u hin tin, abana Pathen thu a chomcha houlimna nei kate. Bible a hin tampi kisun jongle, adeh in tunia Bible thu a isei nom u chu Proverb bung 31 chang 10 a hin, numei jiphatah khun akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. 11. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin. Hijeh chun ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Pathen in athu phatthei boh hen. Gel a hile, numei jiphatah khun akimudoh jou ding ham ti hi, leiset chunga hin numei jipha dolkal pen in ahi. Numei ho dinga jong pasal jipha adolkal in. Hijeh chun jipha le jipha chu akitoh kha phat le, insung hung nom a, insung ahung che hoi ahi ahi. Numei ji phalou le pasal ji phalou hung kitoh khah phat le, kivohna, kitena, dimset a, insung maichan um theilou ahi. Tunin, Proverb in asei bangin, numei ji pha hi rolkal e ti hi, tunin, isei doh nom uvin ahi. Kituna um chu te. Kei khu ama nungsang te na khu kasung lha le kathu thu ta chu. Kagil kilen kaneh toh dam katoh neh dam kaneh kum. Ama jong khoija chu ven ku te na. Kei jong kamai ngil in. Hijeh chun numei kiti hi lungset um tah ahi, igel toh cha dai le. Khut chang chang kiu thei lou na vang min. Mi tamtah in, sil nang den den in, kihan kil nan ni jin, icho chun hoilang suh dam na. Igel a hile, numei hi, lungset lam mong mong e ti hi. Isei doh nom uvin, tunin. Numei ihel lai le, numei ngai le gam ngai ti bangin, numei ihel lai le, akho jong kilungset chu. Kei jong kanu kahel lai khu, mora kachaman kang ho kamu le kalungset chu kei. Nam dan chu. Mujul ho kamu le kalungset chu. Ajeh chu igol dei khat chen nai jeh chu na. Auicha acha chu sei lou va ma ngai tai. Auicha jong kilungset ti ma. Akho jong kilungset chu. Hitabang dinmun. Hitabang a kingaipi chu. In kichen phat le. Kikina jui, na, kiva jui, kiteh jui, kiho chu. Igel a le, tuna hi, ipu ipa uvin. Numei kiti hi, mou nei phat le. Amou ho hi, atehna bolna pa chu, amou chunga pa sa ding ahi. Jingchang suh. Ei neo lai, tehse ho, mou nei chu, jingchang suh chu. Jingthing apo. Matah tah kithou chu. Tulai mou nei ho hi. Mi le kasim ngan hitau na. Jingchang suthei talou. Hijeh chu Khaijang, Evangelist Khaijang apun. Khaijang jingchang su ding kihol u ati le. Apun jingchang su ding kihol tin Bible a kave ve vang kamu e ati. Hitabang am nai. Jingchang su jong um talou, janchang su jong um talou. Hita tulai hi. Ichate ho hi. Tunia. Katunu Lucy jong hi, neo a pat a lekha hin sim a. Apin jong amin adei tah a kilah. Tuni hin api um le iti kipa ding hitam, ti ho kagel jui le na. Apin jong ngaitah a amin alah ahi. Mi lam chin hi, tunu ni anei jin. Chinneiva, Chinneilhing ahi. Amani jong api kilo hon in, lekha lam a. Amen chit jing hon in na. Tuni jong katunu hi, Houbung sunga jong lekha them pen kanei ta. Asang pen ahi ta. MA a kinga kai ba ma MA chunga sim kit chu na. Ajol lal chatna lai vang a chu. Hitabang hi, ama jon ding te jong, na vangpha uvin, na hampha uvin, langkhat a. Kachanu jineina, Maoyang haosapan. Na vangpha uve, Khangpolon te. Maoyang te chanu la, lekha them pen na met kha uve tia. Asei ma bang. Tunin jong, nangho jong na vangpha uvin. Keiho Moreh NLBC a, lekha sim la asang pen na chan kha uve. Na vangpha uve ti jong kasei doh nom in. Lekha sim ahi jeh uvin tulai, chate naote ni ho hi. Jingtho jong pilpo uvin tin, Gangte ho kilhahna khat a kajao le, anu uvin ipi sei jam. Kachanu hi, jingtho le ating lou sa. Insung cha le ating lou sa tina. Athuphat pi chu, atah ve chu. Tulai chate ho hi. Mi jingtho um talou. Hia chu tete hon idim them diu ta chu. Kin kanu ja khun. Mou li nei ding ahin. Ta pana ikijil dei ta kati chu. Mou te um chan ikijil dei ta. Amaho jing mu ding. Eini kitho ding. Eini hul ding, pi bol ding na. Mou li lai toh kihi dei ta kati chu. Atah be na chu na. Mi amaho. Jingtho thei talou bou. Hia chu. Thil ho hi. Ihet, adjust ithip lou vai le. Kamounu jong jingtho lou ti kasei chu boi ta chu. Hia chu Gangte nupi nu chun. Iti kisei da, thuphat pi le chu na. Tulai chate. Mi khat kilhahna kache le. Pasal khat ahung houlim. Tulai hi kavet a le, imou lung ito le insung anom pen e ti chu. Minu mipan imou lung ito le insung anom pen, imou lung to lou le vang aha e ti. Iti tabang in, tunin. Chate naote ho hi, kija nang nang a jong le. Jingtho uvin te, an hon in te ti nai talou chu. Am dan chu kati. Anep thei lou, anep, nep vang nep thei da ta tin na. Hijongle minu mipan hetthem ding chu, o, kachate khangdong hin imut ngai hin. Kei hi tehse kahi tan, kaneo lai kapu en ti chan nia nachim lou ham kati dan a na. Kimu chim ta chu u. Eiho ahin hoi kimu chim ta chu. Hijongle kei kakitho le, kamoute kitho le, kachate kitho le, ti kasei chu. Insung chamnam lou ding ahi. Kimut tauvin ti ta bol thei thei kibol kum ding ahi. Phatah a, naji lung nakhol ding, nate lung nakhol, ikikhol to diu chu. Kikhol to diu chu chapha pen ahi. Echa si thip po po le, inchen nom ding ahi, ti hi. Chomcha Pathen thua, ikitilkhounau hin tin, seikhel seival lam le, Pathen in ngaidam hen tin, seikhah ho Pathen in amaho dingin phatthei bohpi tauhen. Tun, thudoh chomcha cha kanei ding hin tin. Tun numeite lang, Kakhai le Hat hung dingdoh hon in tin, keiman thudoh nei hon kate. Pa Tongkhai le Nu Nemhat, nangnin jong nungah Chineilhing nachanu lhon hi, aji ding pa gollhang Letminlen dinga, Pathen mina lunglhaisel a, napehdoh lhon hinam? Henge. Kipa mi. Tun nangni tou hon tu. Pasalte lang thudoh nei kit kate. Pa Letonkholet um tahih jongle, Nu Hoikholing, nangma le na insung miten jong nungah Chineilhing hi namou diuva Pathen mina lunglhaisel a nakisan u hinam? Chutah le nakisan u le tuhin namounu hi khutsan chibai gabol lang. Yo. Lunglhaisel a kisan ngai hi. Mi kimkhat. Kamounu jong kalunglhai e tiloi kidim na. Namdan chu. Katupa jong kalunglhai e kitiloi um chu. Tuna hi Pathen ang le mipi anga kichenna, kideitona ibol u jeh chu. Lunglhaisel sel a kisan. Lunglhaisel sel a kijon u ngai chu. Ahile, numeite langin jong, katupa jong, ama a kachanu dei mana dada ka, kadada nom kahi e ti mi thei chu na. Tuna hilou ding ahi. Hichu thudoh chu ipi dia ibol u ham? Tuna hi Pathen ang le mipi anga, menkhum molkhum custom le ibol thil chu um hin tin. Tuna hi Pathen anga chu hi, ibol lou a hai mo hi, ti hi iseidoh nom uvin. Tun, tuchun keiman maicham. Anun maicham ahin sem toh kilhonin, mounu thudoh nei kate. Nungah Chineilhing nangman jong, gollhang Letminlen hi. Letminlen hi Pathen eigonpeh ka inneipu ding mong ahitai tia Pathen mina lunglhaisel a najot hinam? Lunglhaisel a kajot ahi. Kipa mi, lunglhaisel a jot ahitai. Hiche jeh chun tuhin, chulai muna hin hung tung hon in lang. Keiman Pathen koma taopehna kanei ding hin tin. Tunin Pakai sopa keima, Pastor Ngullet NLBC, Central Church Moreh in, nungah Chineilhing ama hi, Pathen in agonpeh gollhang Letminlen, a inneipu henga lungmong tah le lhamong tah a cheng dingin, insung mite deisahna le houbung mite ngansena dungjuiyin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi, Pathen in phatthei boh tahen. Tun, anun maicham ahin sem a, avaikon availhunna, ajineina, avangphat hamphatna dingin, tunin hiche maicham jong hi, keiman Pakai koma gimnamtui in lhandohna kanei tan ahi, tun keiman taona hin neipeh tange. Taona nei kate. Ka Pau thengtah hingjing Pathen, lungset le hepina dimset. O Pakai, tunin chanu tunu, Pakai Chineilhing hi, naobu a pen lhah pet a, ahinkho nahin chin a nahin ven a, ji nei thei cha nei thei a ngam a, tunia, Pakai, lekha lam chihna themna jong, pilhingseh ding ngam tan. Tunin apa, anu, chule apute, insung mite jouse, houbung mite jouse, maipahna ahin so thei a tunia, Pakai lhahdohna kanei thei jeh in kipah in, nangma kathangvah nahi. Pathen, nangman hin dinpi in lang. Ate akhang toh, insung mite toh, amajan a, nangman vangphatna hamphatna hin pen lang. Pakai, insung nom hin semdoh ding le, aji kinepna thei, aji lungmonna thei, ate lungmonna thei, amajamte kisonpi tah a hung soh thei dingin, tunin ama mihem hina, Pakai, ahin lalnam jong le ngaidam a nangman kithopin lang, Pathen tuna hi, khonung teng jongle nangma mina aji toh, jing teng thai teng le kigom dai tah jin, Pakai, meivah pha banga hung vah jinga, houbung jumso hilou ding, anu apa jumso hilou ding, aphung achang jumso hilou ding, amajan a Pakai lungmong tah le lhamong tah a khosa a, Pakai, meivah pha banga hung vah jing thei dingin tunin, nangman damna olna pen lang, ijakai in kithopin lang, cha le nao vang nangman phattheina hin pen lang, Pakai, Rebecca, a u anao ten, o mihem asang asang, asom hing dinga, availhah bang uvin tunin jong, cha le nao vang jong nangman, phatthei hin boh ding kataopi nahi. Tunin anun maicham ahin sem hi ama dinga, gimnam tia nasana, Pakai damtheina kipana neiuva, insung litna, insung machana khantouna, amajante toh Pakai lungkhat le thakhat a, pen ahin lah jing thei dingin, nangman phatthei in vah in kithopi dingin tin, tunin hiche maicham jong hi, gimnam tui hin sangin tin nakhut a kahin lhan u ahi. Tunin nacha hatlou tah jong Pakai hiche kin a kapanna, kaseikhel kabolkhel tamtah um intin, um jongle nei ngaidam in lang, kaseikhah kabolkhah ho le, hiche nachanu dinga kataona ho jouse nangman, adolcha phatthei boh dingin, hatchungnung Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Mipin kipapina phatpeh khat bol ute. Bolkhel seikhel um jongle, kingaidam utin Pathen minin, tun keima phat chu chan intin, conductor pa khut a kaphat kahin pe tai. Na kin ho hung kichai thei tai. Tun, vahchoi la sa dingin nungah Ningneihoi phat ana piute. Ama phat hung kichai chai le, houlimna, amasapen a Pu Solun, Pu hung hintin aban le, Pa Tongkhai, Pa hung hi ding ahi e, gunsan um hon le kipa inte. Gimnei thei dia, chung Pathen in ma napui hi, hamsang phatna simjou hilou. Singsung mi le Pathen deiya, vaikon a lheng hi aloupi. Nasa nakhang mol nep jongle, mol lou jel in nang hung po. Pathen sungin ma hin hei sing o. Pakai lhacha khut theng hi. Ngailutna sangpen a kahin lhah nau. Miphung chang dia, sangmun leng ding, na insung le bol na vang kho, khom hao ding te, gol che nung te, jei tha nem in ka hin lhau ve. Asom ajam hin nu hung hi, na sana kham mon lep jong le, mon lou jel in nang hung pa o. Pathen songin ma hin hei jing o. Pakai lhacha Pathen than hi ngailutna sang pen a ka hin lhah nau. Nei lhah nau hi lungnai adam, ka nasil ding singsung mite, gol ngei cheng le gol na vang khu, sul nung le te khansa suma, gong kit tau te ana pah jing un. Ka sana kham mon lep jong le, mon lou vin kipah jing nange. Pathen songin ma hin hei jing nange. Pakai lhacha Pathen than hi ngailutna sang pen a nei hin lhah nau. Pakai lhacha Pathen than hi ngailutna sang pen in ka kisan e. Ka kipah e. Amen. Tin ka laiya hi, mi jat hi kikhop ding jong ka tahsan jou pon. Ipi ham tia hile, kin hi Moreh langa kibol hile chun tahsan um ding ahin. Ahinla Pathen thilgon ahi jeh in, i gamsung dinmun ho hi akivet a hile, tulaiya agom lam lama totnan kana sei uvin, akhoh ahile online a jong kijen thei hi. Agop di dan dan chu. Ahivang chu lom lom chu hipon tin. Tuna ka tunu, ka naonu, amanin jong request ahin bol dungjui uvin, ipi ti ding hitam. Kichenna ding mun hi Moreh lang la alang thim in, tulai agom gom a bol ding tia thulhuhna pa hi Pathen dei jong ana hi kha in. Churachandpur gam, Sadar Hill ahilou le Kangpokpi District langa ho, mun chom chom a um ho jong, khulanga hung jou lou dem tile, mi jousen lang hi chang kiseh ba hile, ahol umna dinga ahol um a, Apah umna, apah um a, atahtah, achang neh ding, amun a um tabang in, ikisep le uvin ahile. Tuin hilai Gilgal mun jong hi, houbung neocha khat, mun neocha khat a kinei ahin. Pathen jal in Nu Hoilam le Pa Seithang, amani hoiya um ham? Ilah uva um am? Hung dingdoh hon le phante. Hilai mun le jang kisei bou le amani hi hung dingin phat le le. Pa Seithang la. Ei, kipa me, to hon u. Kipana kan dinsah lou nom chu kadoh a kahi le lai. Ikikhop nau jong hi. Amanin mi chom a kona ana nunglah hon a lai hi. Ya, kiphalam lou bia, akhoh jong le keng to ta na chan geiya ta ngam leu ding ahi, eiho gam ahi tah jeh a chu kipa thu kan sei ahin. Tunin, hitobang kin gon ho hi, amolpho ding tobang a, chule molang te jong chu ahung va, ahile mi lhom cha khat um kha a, amaho hi u le nao neilou tobang. Ahilou a le, sopi u le nao umlou tobang ding khat a pho, amu kha ding jong chu kiphalam um thou vin. Ahinla, phaigam lang hilang, Churachandpur lang a chu, ana lhingset kit in. Chu jouse hoiya hung kon ham tia ahile, Pathen loupina hin Pa Pathen thangvah uvin ahi. Fellowship of New Life Baptist Churches Manipur, neocha kahiuvin, houbung jong katam pouvin. Tukum boina lah a hin, kho khat meimei hi, tutil a ana suhchat ve jiu chun, hilai a moulhahna kin amin kholanga Executive Assembly jong kinei jom pei ding ahi jeh in, chu jouse kin a, kei jong kakhut hi tarik 5 October nia chu accident kahi in, hilang hi tua kachasah theina pa hi khatvei tarik 6 a Lamka kahung a chu chat theilou ahin. Tunin Pathen lungsetna jal in Doctor Hegin in tarik akum ni 45 jou a pasal chu nakhut hi najit lele ding jou le, koi sot la chun bol ngam lal kha nate tin tahi kajit lele ahin. Tunin hia pupa hina kadin thei hi vangpha kisan. Chule fellowship langa, hilanga inam ho jouse jong, ima kimtah kikhop thei jiu le, molang te insung mi, minu mipa dinmun a, anu le abepa u dam na, ahilou apaneo pa dam chat chu kahepon hilanga. Itouna mun cheh ho, ilo thei ho hi, hiche hi, nabol jouseu Pathen loupina ding bol un ti hi, katunu Chinneilhing jong alungthim a akisepchah kheh a, decision ana lahna pa hi, ama le aloipa dingin lunggel Pathen loupina ding ana holna hon hi tuna a, anu apa te lang tu gel le, mipi jah ding witness ibol uva, Pathen toh, Pathen loupina iphon thei tah ding jiuvin, pupa hinan kakipana sangpen, nangho jouse salam kahin bol uvin ahi. Hiti chu ahin, jousang jong ahin seitan, Pastor pan, kani Lamchin hin, atute ho hi, a insung cheh uva pen nauva, mingol ho lah a miching khat khat a akikoi peh ahi. Aphat sei dan, atute ho, kei tute ho aching ding tia khu ana sei jing peh ahi. Aduh thusam hi tunia mam te hi jongle, kham kham in anungjui uvin, hiche hi Pathen jal hin, hia chu akeng neina insunga jong, ama jousanga kisei bangin, hamphatna le maianna, jongle malam hinkho a machalna hijing dingin, apupa keiman jong wish kahin bol in ahi. Ti chu ahin tunin, thu tampi kisei tapon tin, api amin lonu vang chu leiset khankho kitol dungjuiyin thingna alui pula athah in akhel tabangin api kaloinu in anjole hilanga hung doh in tin, muthei a thilpeh khat kabol hon ding ahin. Thupi lou ahivanga sample of love. Ahi chu lungset vetsahna. Api Nengboi hoiya um ham? Hilanga hin ready san na mo. Hichun ama keng nei ding ahi jeh chu, ponsil khat beh. Hiche foreign a kona hung kipo ahin. Dei behseh lou hi. Tulai kol lang le phai lang thuboi lai tah a, deisah khat pon khat sil, gachoh ti jong hi, bei behseh lou hin, lemchang tah in lampi hahsa le jong le tuchung hi, Inko a kitol diu hita keiho jong. Katute ho simlou keiho sese hi Apa, Cha, Lhagao Theng mina keini le kachanu. Abon uva Trinity kahiuvin. Aban kit a katute ho kanaonu le anu le nu ti tan Chinneilhing a dinga. Amaho jong insung mi, mi li lang hung doh uvin, mi thum lang. Hiti hi chun tuni hin, hilai Gilgal mun hi, Pathen in phatthei eiboh uvin, hilai tuna kin tabang eibol ho chunga jong hin. Amuna, ana chat le lamkai ho, ana vesui ho le, pachat umtah chu, Lunminlal le Heminlen in, ana bol le le hon a tuna, hilai a khu kei chun, ti, chi ra hi mi atam mong mong ti thei dinga, im diu tam kiti hin tuna hi. Holai na bol uva le mi ahung hai ding he hui nalai in, tuvang ahung dim tan. Kipa umin, asopinu hon, phatdohna dinga, initiative ana lah uva, hilai amun houbung ho toh. Kilom tah in ana pan ji uvin tunin kilom tah a kilhah thei ho hi. Hilanga pan la jouse chunga jong pupa hina le, tute jong kipa thu kahin phongin tun apin. Presentation chu Lucy Chinneilhing, hung pe tale phante. Na side la kipe to min an kap di ya. Kipa umin, Pathen phatthei boh in tin. Anu ding, atehpi ding jong, Pathen in mapui jing tin, ama khat pa vang um ta lou chu na. Oh, ipi jongle, leiset chung hi ve lai le, mi jouse hi chagate kan thei teng kan pe hin, chagate kan thei te ho hin Pathen in hol kit phat le, alen alal hung hi kit ahin. Chukit le, alen lal ho ma hi, hung kihisah kit uva le, asuhkum kit u le, aneo ho hung kitoudoh pi hita hi, hiche kah lah lah hi um le le hiuvin, ahia chu dipchatna ding aum pon, tiatna ding aum pon. Ama gam le chonphatna, akihol a, akisuhbulhit popo le lolhinna hi jing e, ti chu ahi. Anu len jong, thilpeh khat kanei nom e tin, ama jong chu, alungsang thim ahi jin mi lah hung doh le kiha mu pon. Presentation khat. Hiche hi, anu len ahi. Kei alangpia, hilanga representative of Moulang te dinga chibai kahin bol hi kei a kichaina hung ding hitan tin, Pa Pathen in i thilbol ho jouseu. Jani chu, i khat a chu ka jao nom hin, nilhah a kholang kin a chu. Jam thong kan mu le kan gel den. Matah ka hung le, lonpi a gari ang themcha khat ang kisuhmo na, gari khat ang kihong chu, gari thum in kang lhung uvin. Akidan dan dan chu. Nan tunin, i kimusuh kei uvin le, kipa thu vel a kan sei, ka kipe chen tante. Kipa umin, tuni i lhahdoh nu, nungah Lucy dinga apu, Pu Solun, phat hung kichai ta, tua hi, apenna pa, apa, Pa Tongkhai hung hi ding ahin, Pa Tongkhai phat hung kichai chai le, vahchoi la sa dingin, gollhang Seiminthang, Gonsan nam le kipa uvinte. Tun apa phat na piu te. Phat pai pi a Pathen. Nangho jousen Pathen kan thangvah e. Tunai kei seithei lou. Ka ngaito sanga ka seilhom doh. Job ni khat kahi jeh chun ka seikhel tamtah um ding. Nei ngaithem lou. Houbung mi le ka heng ka kom. U le nao, tu le cha. Pute, heng uva. Pakai mina ngaidam kan thum sa ding tin. Ka kipah e, itong thilpha eipeh a ka Pathen. I sempa hi. Itong a hi kigingcha lou hel a. Moreh, ka chennau Moreh khopi. In 3000 val cheng la hi. Lungmonna umlou hita. In 3000 la chu mi population 10000 vel la hi. Atamjo kamlou tong ni amin. Ahi cha hin. Khabisang boina hi, khabul hoi, ija chu keu hin, cha hin. O, abanin, hinkoteu, sopite, kin lutna chi mi thum mi li tah, leiset hinkho hung bei pat hin. Ilungthim a hin, kichatna lentah kinei. Hijeh chun, hiche hi kibol khel le, ei chanu, ei chana te ja, boina hahsatna jat chom chom um diam ti pa hi, kigel a tunia hi hiche Lamka khopi Gilgal hisul mun hi kalungthim a chule, ei kibol ding le Gilgal a hin kibol le ti hi kalung a ngam in ahi. Hijeh chun Gilgal houbung jong hi khomcha hi bouvin, ahinla, hichea unaote ho, Mangneo ahin, Hengam ahin, secretary pa ahin, apon tho le jeh uva ingailu uvin, amaho chunga jong chu hi kipa thu kahin sei e. Hichu tu chunga hi adeh, Hengam jong, a insunga hin, kakong chanpi, Haokip sunga jong, kakingai chanpi jong tamtah um nante. Hijongle Pathen in eigopi hinte. Hengam chu hi kalungthim a cheng jin, Mangneo le Hengam hi kalung a kilang e. Hoi, houbung lang hi Mangneo akipen le, insung lang a Hengam apang ding ahi ti hi, ama in le lou chu. Hung bol in jong mi upa hin ngai a lin, pa kasah lheh jeng in ahi. Hiche chun, tuni nikho jan la jong kin akichai in, kin kichaina jong hi, ahung konte hi lunglhai lou mai thei diu ahi. Ipi ham tile, agancha kithat jong chu amu lou uva. Lampua kibol jing a kin chai chai na la kibol hi. Hichu hi numoi sa lou hi no hi nga kan tip na na hin tin. Sinam a kibol ding jong le border, Moreh a kibol jong le commando. Tahi langa kibol ding jong le front line mama, isu ke hi. Hichu Lamka hi nom pin dan a tua hi. Lamka hi tua hi, tu le tua ding a van dong dong a dan e. Hichun, ma le tu le thei pon e jong le. Hitong, tulai ka ginchat a hi mi japi kikhom doh ding tai ka gel. U le nao hi phone thei thei ka phone in ka geldoh thei thei ka geldoh le. Tunin mi tamtah ka ginchat sanga, hiche bol dimset a nang kikhop doh jing Pathen ka thangvah mong mong e. Hichu hi keiho phatna jal ahi pon, keiho hina hi macham pon, keiho hi, keini nupa hi hetna lhasam tah kahi hon in. Hetna ka lhahsam hon vang Pathen ei lungsetna hi, chanu Chinneilhing hi, chate Pathen gou eipeh lai hin. Ama hi achom diu in hetna, chihna khat anei in, alungtup gel ding, molso thei thei ding lunggel khat ahi jeh chun. Tuni nikho a, a-in neipu ding let lun lun toh kihouna, Delhi langa bol ding lou kasei uve. Kei lom lou kahi tai. Delhi langa nabol lou le kei va chu hung tho lou ding kahi. Hung lou ding, hung jong kahung lou ding, kati. Pathen in tol le le, nan tol le le, tuni nikho ni chimana. Jalha houbung mi ho khu jong lou kasah ding lou hi, kei jong lou kasah pon mo, Moreh houbung mi te ho masanga kibol. Ahinla tuni jong houbung mi tamtah jong hung jaovin, hilanga houbung mi hon jong phatah tah in ei welcome jiuvin, kakipana min lou, ano jin, Pathen kathangvah nahi. O, pa, tuni hin tamtah sei ding ahi, kei hi, kasei thei ju pon, kakigel sa, kasei mo ju le. Mo kasah le ju le. Tuna kakipana chan hin tin. U le nao, u le kom, pute, pute hon jong. Tuna hiche houbung mite hon jong. Keiho no lungdei banga kan bol doh lou nau tamtah um intin, kan toh doh lou nau tamtah um intin. Hichea nei kithopi nau chungchang a kipa thu kan sei in, bol khel um jongle kingaidam u ten tun, nei nu a kona, thilpeh ding um jongle tua hi, thilpeh doh peh peh ding u ti chu. Depa. Kani pa pan la. Ai le kei pa chu chan chai ka tan, tun be pa. Hello, hello. Kipa amin. Pa Tongkhai, tuni nungah Lucy a dinga apenna pa. Phat hung kichai tan, tua hi vahchoi la khat ina ngai diu hintin. Vahchoi la, Golhang Seiminthang a kon in ana ngai ute. Ka hinkho ka gel in, lunglhai ahah nge. Hahsatna le boina ho hin nitin eibom jing e. Sikin ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Nang hin ve na ngailu ho, na kihei mangsan poi. Na musah ji, na umpina, na bol thei ho seiyin. Ei ngailu ding koima umlou, Pakai kahin bel e. Nangma bou nahi kine, na va em chu. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lamlhung in kilah hi jongle, hiche ken ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Nangma lama pang ho, huhdoh lou a pang ui. Shadrach te ho, na musah chu, na umpina kilang. Ken jong hiche hi ka dei pen, na keng bula um hi. Hichu ka lu pen ken jong ka tahsan e. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lamlhung in kilah hi jongle, hiche ken ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lamlhung in kilah hi jongle, hiche ken ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Hiche ken ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tahen, kakipah e. Program aban, akilhanu houlimna, hichu nungah Chinneilhing houlimna phat hung hiding ahin. Amasapen in Pathen kathangvah in, kei chu houlim lou dinga kana pan tenten ahin, ajole min akipah lou hisah khante tia kahung kigel in, last minute a chu houlim dinga kahung um kit ahin. Tunia hi kahoulim phat le kalou teitei ding, koima jong kasah lou ding ti hi kei kakigot thupi pen ahin. Ajeh chu kipani nikho ahin na, kanom pon. Amasapen in minister a eipanpi kapu, ama chunga kipa thu kahin seiyin. Eiseipha behseh in kahina toh jong, kahina kalval in eiseipha in kakiphat lamliu in. Ken ama eiseipha kit tading katin. Tuni keini pu cha hung kiseiphan katin. Ama hi kahoubung sung uva hi apeng nailou ho min khu kisah le ahet nalai mai, ahet mai thei kit hi. Kamin jouse uva ihet soh kei u. Pakai Jesu in akeng uva boncha geiya het chu ama hin atahtah a tho ahin mihemte lah a hi, keiho chunga hi. Eingailut dan dan u hi, gampam a school kai jouse, um jouse, taona eimanpipi jing u. Kamin cheh uva, ka full name uva hi, ihetsoh kei u hin, kanu le kapa jong khatvei le eikou khel hi. Katam behseh jiu va hi. Ahivanga, kapu hin eikou khel kha lou hi, eitaopi jongle. Kamin lhingset set a eitaopi, kalunglhai val in achunga hi. Chijeh a chu tunia hi ama deitum tah a kahin kikou ahin. Hi, totna jong anei jiuvin, Pune a ISL kichem in hile kapu in TV a kei in hol hin Pune a um e tia chu. Hichan a chu kakingailut lhon ahin keini pu cha hi. Chukit le, ama hin, tuni nikho hi lamsao tah ahin, kadeisah behseh jeh a chu kakou vang hin kakiphat lam ahin. Keima tah jong kei kin hi hile kache lou ding kati hi lampi nopmo dan dan chu. Hijongle, genthei tah a, hichan gam a neihung pi jin, kapu chunga kipa thu kasei in, ama pastor ordain ahin bol niu hin, kakipa dan dan chu, nang pastor na ordain chan masa, kanunga pat a pastor ordain nachan hi kakipah e, kakin phat le nang kaman ding ahi tia. Achan ni nikho a jong kana kitepsa ahi tan ama hi. Hijeh chun, kapu chunga kakipah in, chukit le Gilgal houbung mite, alhom dan u chu. Houbung mite photo kikap le photo frame khat a kitoh chet ahin. Alhom, alhom ahin. Hijongle, abol uvin thupi tah in chulai eilhauvin. Mi lhomcha hi vangin lolhing tah in eilhauvin hile. Gilgal houbung mite chunga kipa thu kahin sei in. Chukit le youth te jong hi khut junga sim thei kham ahin. Ahivangin pan halai in lauvin jan neo nilhum kei. Cha le neh thei jong jingkah a kanehsah kadonsah u chu kanung don lou u hi nilhum kei a chu gilkel kei a mei thei u hin. Vang kiboi behseh in New Life te hi kalhom tatuh uva hi insung mi dan a kakigel u le kakinahsah lou nau jong hung um kha jin. Hijongle neina hetthem diu hin tin kiboi val jeh hin youth te chunga kipa thu kasei in. Adeh ding Golhang Gogo secretary pu, youth secretary pu, ama chu nihah lang kachin chun ana phun loi loi jing teng. Lalval behseh in ana phun in. Ahivang kahung kijol lungdam u le ama jong akipah ben in apang kit in. Jan lhah chu pung 2 lang chan na katoh uvin. Keihon kadalhah jong hi amahon atoh nalai u hin. Nungah golhang ho chun kakipah mama jing in. Eiti a, ineo a pat kilhakhom kha hilou vang a, ingailut dan u chu kalunglhai mama jing in, nachung cheh uva kipa thu kasei in. Chukit le, ka u Mangneo jong hi, ama hi, ipi ti seiphat ding ham kahe hi atam behseh ka u Mangneo hi. Ima jouse a pang ahin. Alhai jong ama, atong jong ama, asei jong ama. Chulai a thermocol jong hi ache a, akhai a. Ima jouse a boipi in all rounder ahin. Tuni ama um hile, ichan ham khat a kilhasam ding ahin. Achangseh a thil tamtah eibolpi in. Ka u Mangneo chunga hin avel vel in kipa thu kasei in. Ka u Hengam jong chu kakipah in, kapan asei chu kahin ngansi ding tan ka u Hengam hi insung mite langa. Chukit le, Moreh houbung mite, tunin Moreh houbung mite kalhangai mama jing in. Ipi na pat a, kaneo a pat, gampam a hiti chan kaum vang a hi, Christmas khat cha jong fail kha lou kahin Moreh houbung a hi. Chijeh in tuni hin, amaho um le, nom kasah chom ding hin, anom poi katina chu ahipon na, amaho jong kalhangai mama jing in, amahon jong eihetthem diuvin katao kit in, chukit le amahon jong, amaho apan lou vang a, amaho jal a chulai a hi kikilha thei kit ahin, chijeh chun Moreh houbung mite chunga jong kipa thu kahin sei. Chukit le Moreh a kona hung vaikon ho deh deh hi, kanu te, kapu te, ka u kanao, kasopi, kaloi kapai hin. Lam nopmo dan dan chu, chua kasei banga chu. Kahetthem uvin ahung lou ho jong koima ka oimo hih in tuni nikho hi gal le tol lai hin. Thengtah sei dia tulai tah kin kibol chu kajah jong chathim kakiphat lam ahin. Ahivanga Pathen in lolhing tah a eibolsah. Nangho jong gamlapi tah nahung jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Tuni hin nabonchauvin namin u kiphasoh kei henlang atou jouse khat khat in kisei jongle kalung nachim lou ding hin na gal le tol lai hin. Hijongle alhangpi khat a kahin sei hi neina hetthempi diu hin kakipah in, sei jongle kalung nachim lou ding hin na gal le tol lai hin. Hijongle alhangpi khat a kahin sei hi neina hetthempi diu hin kakipah in, chule ka u te ka nao te ka penpi ho hin, amaho jong In langa chun kibol le tu le be, ahilou le khanglai te ho toh ti dimset ho chu kihom le jangkhai din tua hi. Ka u te ka nao te ho chu kipai khu cheng uvin, ka kinah lo dih dih uvin, kin kimachai lou le ka kisam u ching kai tei tei dih uvin. Tucha jong keiho, insung mi jong keiho kahi uvin. Hita chu langa mat thei thei ka nu te ka pa te ka u te hon ana man uvin hita chu. Bol thei bol mo hung kibol ahin ka u te ka nao te chunga kipa thu kasei in. Tuni decoration jong hi Hatneo le Lenpu in kei nin pudoh hon nge tia. Kei chu decoration bol poute, houin sunga hon simple tah in maicham in chai u te kati le. Hatneo le Lenpu in suman pudoh hon in. Kilom tah in in bolpi hon in. Amani chunga kipa thu kasei in. Chukit le, akithopi a pang, ka u te, ka pa te hin, ka nao te hin. Ho, abonchauvin kalunglhai sel jingin chilai muna neibolpi u hi, nangho jouse jong ken kipa thu kasei kalvalpi di jong kanei pon, Pathen in phatthei naboh u hen lang. Chukit le kanu te kapa te ho Sinam langa pat hung hen lang, mun chom chom a pat hung ho hijongle, nabonchauvin kanu te bang chun macha kan choi poi tia kiphat lam jong umin, neipi jong lou chun kakipoh thei lou di hi, galjam tabang ngan hiuvin. Ibon chikeuvin kahethem in, nahung mai mai u jong kei dinga lolhing seh de ti chu kahin hetsah in, kakipah in, ahung kikhom ho a mipi jouse jong, kaloi kapai khat le ni jong kamu in, kagel phat lou jong dimset ahin tulai chu mi ikihoupi nalouna jong sot ta ban le, internet um lai hen lang status in khatvei kikoi le mi jousen ahet di hin, wifi mang loi mang lou loi kium in, koiman ahet thei lou hin, tua jong hi, kadeisah tah a, kamin phah jou lou ana um kha mai thei hin, chu jong ngaidam kathum in, kamin phah thei sunsun ahung jouse chunga kipa thu kasei e. Chukit le, tunia lasa eipanpi u, naonu nungah Ningneihoi ahin, Michael ahin, ijou le Rosie nong in sahpi diu hin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei e. Michael dih dih hi temna jong umlou, apang disa kana kimakoi lou ahitan. Ama hi ala sah thep dan hi, music jao lou in sah sah lou chun na ngainom cheh jo diu ahi. Chijeh a hi deisah tah a kana kikoi ahi ama hi. Chukit le, tunin hung jao thei hijongle KWS Pune lang ho chunga kipa thu kasei nom in, nahon nahet masang uva, chilai a tou hon thu najah masang uva, amahon eina lhahdoh u ahitan houin a. Gift jong eipeh uva, lhahna kin in chaipi uva, anni, chairman pa hin, pastor pa hin, insung khat le ni nong eikou uva, lhahna ankong jong ka insip chaipi u ahitan. Ajinei tabang a kigelna sot eite. Kachen kha lou ma, tua hi eiveng haosapu tena ka um u hin, eiveng ho, amahon antep a, kahet kha lou ma, ngailutna nei dan hin jaopi jiuvin, eiveng a pat hung jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chukit le, achaina pen in, kanu le kapa, tuchun kanu le kapa hi ana la nal hon hi. Amani jao lou a kei hi isol doh dih chet hon ahi. Ka in lei tolu jong hilou ding, houbung kakikhop nau jong hilou ding, amani jong jao lou ding. Nangni nu le pa kanei kha hi kakipah in, avel vel a lhen thei di le nangni bou kalhen lhen jing hon di hi ti jong chu kahin sei hi. Amani hi kalungtup jouse hi eibolpi hon in. Kei hi ajon jong asei in, asei khat abol doh tah a bol he ti ahet hon phat chu tuchung jong kan sei phat a eibolsah teitei di got hon le kale lunghan doh ding. Ibe pan nana lhahdoh ding, Gilgal a nana bol diu, nou henga min a pat te, amani hung jao talou hin abul a chu. Kahung kinah lou le khatvei, kahung kinah lou phat uva chu amani hung, ahile, hile ta hung kondoh ahi, kapu le kapin jong ahin houset hon ahi, kanu le kapa hi. Ahivang chu eingailut behseh hon jeh a chu kalungtup imolsopi nom hon ahin, kakipah in kanu le kapa chunga, nangni cha a kapen kha kakipah e ti chu kahin sei nom hinte tunia. Chukit le chilai a eidinpi kanao Vahneo hin, ama hi kabeteu chanu kanao ahin, ama jong tuchung hi matah a katep jong aum hih in, ama hi emergency a nang napan di tia kipansah ahin, Vahneo chunga jong kipa thu kahin sei in, kasei lhinglel tamtah um intin hijongle, kasei khah jouse chu Pathen in phatthei bohpiu hen lang, naboncha chung uva kakipah soh kei e ti chu, kasei nom hi, keima phat hichan tante. Nungah Lucy phat hin mangin, bepa an kithopi hoi lheh in. Majan te hi vangpha lheh uvin te, mi kithopi hah ding ma hi. Thu bek ma sei di jang ma an sei kha i tai. Tun program aban cha lou hitin. Tua hi houlimna phat hung hin tin. Hiche houlimna ahi fellowship te masapen in hung pang uvin tin, fellowship te ban le fellowship level a houlimna ahilou le gift nei nom jousen hin bol in tin, aban le houbung a kona anei nom um kha hijongle aban ban a hung chal in tin. Hiche jouse kichai phat le vahchoi la khat sa dingin nungah Rosie Gonsan nom in tin, tun amasapen in fellowship ho phat ana piu te houlim ding. Amasapen in tuni hitabang phat pha phat hoi eipeh uva Pau Pathen chu thangvahna kape masapen in e. Anina, tunia hilaiya ikikhop khom theinau chanu naonu Lucy, ama tompanna le ama kitahna jal a kikhom ihi jeh uvin, ama le a insung mite chunga kipa thu kahin sei kit in, aban teng le tuni Pakai natoh khompi fellowship a hou lhacha ho, teng le mun dang dang a kona Pakai lhacha natong hou lhacha ho hita le, tuni kin thempu Pastor Ngullet ho jouse chunga jong kipa thu lengteng le jana kahin pen. Tuna hung khom mipi ho jouse, iphat u mantam tah chulai hung jah jeh uvin jong nachung cheh kipa thu kahin sei masa e. Kipa umin, hitabang kin le dong hi mi jousen amu nom a mu jou lou. Hijongle tunia insung teni, Pu Tongkhai le insung mite hin, teng le hilanga mou le dite insung ahin, gal le tol in hibang i um kimvel lai uva, nahon hitabang kin gon nakigon uva nalolhin thei u hi navangpha lheh jeng uvin. Pathen hi mi jouse ding aphai kiti jongle nangho in ni ding aphat jep hiu hi. Navangpha uve. Hosat namu uvin. Adang hon ima bol ngam lou lai nahon hitabang nabol doh u hi. Navangpha uve ti hi kahin kipapi uve. Fellowship hina dol in tunin themcha kahoulim nom in. Ipi hijongle, Pu Tongkhai insung mite hon hitabang kin gon anei diu hi in tamtah hin sei tauvin. Boina toh hung kitoh in, Moreh gamkai a bol u henlang le, tunia ho sese ijao thei lou mai thei uve. Ahivangin, ahung kibol, ahung kibol in ahile, tunia eiho sese ijao theina diuvin, Lamka lama ahung kichon doh in ahile, eiho dinga hamphatna ahi. Pu Tongkhai le insung mite hi, tunin ga kisei mai le, fellowship sunga dinga jong munpi umtah, mi hongphal tah, tohlen tohneo jousea kiminpha jing. Adeh dia Pathen phattheibohna chang lah a, amaho hi achang hoi. Tahsa inchen louchen lamang Pathen phattheiboh changin, cha le nao ho chunga jong Pathen phattheiboh chang uvin, tu le tua dingin insung mitah Pathen natohna a vaikon vailhun ti um hijongle, Pathen natohna lam chom chom a tong, nei le nga put a Pathen natoh ti hi amahon aha bol be nau ahi. Hia chu tu le tua dinga fellowship sunga dinga amaho hi record a kinei ahin. Hichun lamkai ho jong hin amaho hi akikisonpin, akimunpin, tahsa din lungngamna khat akinei uvin, amaho jong tuni chan geiyin Pathen sote ho mai ve uvin, Pathen jana teng le Pathen ngailutna nei uvin, akisei ho hi adakha ngai pouvin, gunchu tah a i fellowship le Pakai natohna a pang jing te ahi jeh uvin, tuni hi akin toh kitoh thim hijongle, hiche insung hi Pathen phattheibohna achan thudol u kaseidoh nom le chu kahin seitha ahi. Athip lou vangin chapang ho hi them u ahi. Pathen gou dia pi chate them u ahi. Lucy hung houlim chu ka ngai le, akitol lha jel in. Ngainom um lheh jing, akisuh lheh jing in. Chulanga mou le te hin, ngamsei thusei le, amin kijih lut mai thei uve. Vangpha nahi kisah mai thei uve. Teng lang vangpha nahi mai thei uve. Thusei athem in, kilom tah in thu ahin sei lan ngainom um in. Apa hung houlim toh ama houlim chu kibang lou e. Inneipa ahoulim a hi tampi asei thei lou vanga hi atoh he tama tam kit e. Hia chu man of action hi ama hi. Bol ding ahi ti kha chu bol ahin. Hiti ti kha chu hisah jing khat ama jong hi. Hichun tunia ama insunga Pathen gou dia apeh chanu Lucy in hitobang kin kilom tah a Pathen min loupi sahna dinga houdan thenga kingneina aneipa hi fellowship pumpi in jong nasatah in kakipapi u ti kahin seidoh nom e. Hichun hiche insung hi insung maimai ahipon, fellowship a dinga jong kingapna khat ahin, lamkai ho dinga an neh tui don, atui tui eibolpeh jing u, nichen punchen umdan chu avat ho jong eivetpeh jing u insung khat ahin. Hichun tunin fellowship worker ho, tohkhompi ho kakikim pouvin, Kangpokpi langa ho, ahilou le gamdang danga ho ahung thei pouvin. Chulanga hung galjam khat le ni toh, agama um ho bou kiumin. Kikim hijongle, tunia hi fellowship worker jouse hi chulai lhanom ahi tin insung miten eihetpeh diu kaga sei in tin. Tengle fellowship mipi ho jouse jong, boilou hile tamtah kikhop diu ahin. Tunia hi boina jeh a chu kikhop theilou ahitai ti he tiuvin. Ahipi chu hitale fellowship in hitobanga gamsunga khangdong ho Pathen houdan toh kitoh a kin le dong nei, holy marriage, ahilou le saint of ceremony ti ho hin bol ho hi kipa thu akiseijin, kipapina sangpen akineiyin, kipapi sangpen ahina hetpehna in envelope khat akipejin. Hiche envelope chu tunia hi fellowship pumpi thalheng in kapedoh ding ahin. Kasei bangin insung mite ho, i fellowship khomsa hijongle hen, tunin kin le dong naneina kahin kipapi uvin, Pathen in insung mite, tengle tunia kilhadoh nu Lucy, Pathen phattheiboh intin, amalama akingneina, amajonna a, Pathen phattheibohna chang hen ti fellowship mina vailhahna le kipa thuseina kahin nei e. Chuchu khatna hin, kahung dindoh ngal jeh a hi themkhat kahin kop ding umin, houbunga jong kasei nomin, tengle insung thu themkhat kahoulim nom nalai. Amasan fellowship thudol a kahoulimna dol a, hiche envelope hi pedohna hin nei kating. Hiche chu fellowship phat kachaina ding e. Chanu Lucy, naonu Lucy hung dingdoh nan chi kilah le kipan te. Anina, kadindoh ngal in themkhat seibe kating. Ajon jong kaseitan Pu Tongkhai le insung mite hi i fellowship ma dinga man tamtah ahina toh kilhonin, keiho Kanan Phai houbunga dinga jong hi aman aman tam u ahi. Tukum gal ahung hah chun houin thah kasauvin, kathenso man dihchat uvin, kajou dihchat uvin, gal ahung um le, gal hon ahal lhah ding tam tile, dip kikidop e. Lakh 10 val lut a in kisa, mo sa in sa an hal lhah kha dem ti kiti jai hijongle, Pathen lungset tuchan hi aum thamtham in. Khonunga ban ipi hung chal be dam chu kahepon. Amaho hi keiho houbunga dinga jong, khosunga ding houbunga dinga jong, ka main source khat ahi. Tamtah eikithopi uvin, ajat jong simlou hel a hi, tua jong hi, pe be be ding tina lai. Jo tokah vai sah diu ti hi mong pan la hi. Hichun tuni hin, nidang khat ding ta jongle, asei phat jong um nan tin. Houbung hina dol a kakipah lheh jing uvin, a insunga chaten sei ngai a, hitobang kin loupi tah boldoh hi kahin kipapi uvin. El Kanan Phai houbung miten jong, insung mite chunga kipa thu sangtah kahin phong uvin, alolhinna jong kahin kipapi ti kahin phong e. Hiche envelope khat hi kape nom uvin, chuteng le, kei le, ka insung mite min in jong, hoi hijongle, thilpeh neo khat kape nom un chu ka inkote hin choi uvin lang, laga piu te. Insung mite min bel khat kape nom uvin teng le, houbung min in envelope kape nom uvin, hiche agom hin. Akin nei Lucy a Lucy mo pipi tauving ina. Ama sang jong le asi nam di pu. Hichan chu kin thum kahin man e. Mi thum a dia kahung houlim hihen lang. Ipi jongle sei dia kilom, sei khelna, sei lhunlamna kingaidam tin. Pathen in, Dane insunga tuni keng neinu, ama jona Pathen phattheina pulhingset pe tahen, kakipah e. Kei hung ding jeng kating. Kakipah in tuni nikho Pathen in hitobang phat pha le phat hoitah eipeh uva. Adeh a tulai, tuni nikho a chilai a nungah Lucy chanu, Pathen aginna le nu le pa ajana le angailutna jal a tuni nikho hitobang kin loupi tah ho. Mi jat in, imit tah u le amun tah ijat ho kagel a le kakipah mama jengin, hichun hitobang kin hin gongdoh a, adang tampi um jongle, a main point pen a tuni a Lucy ama chunga Pathen thangvahna kahin pe in, ama jong Pathen ama lam ahinkho a Pathen mapui jing hen lang, tuni chan geiya Pathen aneo a patna Pathen ahin ginna le, Pathen ajana le nu le pa thumang tah a hinkho ahin manna te ho a, alhunna insung, a insung mite toh, aji angailut pen, adam sungin Pathen in hinkho lhum keijin, insung nomtah hin sem hen lang cha le nao toh, Pathen thu a kilungtoh tah in Christian insung dihtah chu hin semdoh dingin, kipa thuna le vailhahna kahin sei ahi. Keiho FNLBC nute in jong, ngailutna jal in thilpeh tampi pi peh thei um nai hijongle, tulai hi dinmun ho toh ahilou a le, mi jouse lemchang lou jong ahi nan hijongle, tuni in athupi pen a Pathen min a hung vaikondoh na hin ana kichin dingin, FNLBC nute jousen jong eingailu uvin tin le, eideisah mama uve ti hi kipa vetsahna neocha kahin bol diu hin tin, hichu Lucy hi in dinpi uvin tin, hiche hi keinin kaphat ho kachaina jong hung hitante. Hin simdoh inge le, presented to Nungah Chinneilhing Moreh by FNLBC Women Department, date 29/11/2023. Ti chu, amang mo dinga kahin jih piu ahi e. Kadin ngalin keiho Selemphai nuten jong in seikop e ti jeh chun, nute Selemphai in jong thilpeh neocha ahin gong uvin, hichu nute chairperson nu hung dingdoh hen lang, hichu, hung pe le kipa um inte. Athil aleh neo thu chom intin, Selemphai nuten jong, ngailutna jal a ahin bol u ahi ti hi kahin seidoh ahi na. Phat chan chu tante, kakipah e. Usan, hitabang phat pha eipeu Pau Pathen thangvahna man. Tuni hin, kipa thu kisei le, sao tah din jongle, ama bou thilpeh a hung doh kei bouvin. Tuni hin, Tuni na kipana in, gamsung missionary department te, kei missionary director kei chun, ama gamsung missionary ten kipa thilpeh tu gal lai jeh hin kagel uva ahile, belkang ho jo, khu diu hahsa ahi, keiho vang envelope ngen a kahin pe uve ti. Hichun, keima insunga hin, le houbung, Tijangnom houbung, Tijangnom houbung iti ahin, chule missionary ahin, envelope thum hi, Pakai in phattheiboh lang chang hi, Pakai a la kahin pedoh ding ahi. Fellowship of New Life Baptist Youth Department in tuni nikho in, Nungah Lucy kakipapi nau le kalhah nau vetsahna chu thilpeh kahin pe diu hin tin, ama hi ilum tah hin, ajeh chu fellowship a hin khanglai nungah gollhang tilou, adeh a nungah lah hin lekha them tampi hi akilhaso tan, Ponat vang chu um in, ahinla ima la kilo thei pon. Pathen thilgon ahi jeh chun, Pathen pui dan dan hitante ti chu ana la thim mai u hitin. Nu le pa te jong nei oimo hih uvin lang. Kipa um lheh jengin, hichun hitabang lolhinna an neina chunga youth in jong hitin department in adeh a hitabanga dan thenga kin nei ho hi kakipapi uva, jam thenga jam ho chu le akidon ta hih in na. Hitabanga Pathen lunglhaina le Pathen lunglam a chule houbung mite, nu le pa te kiphatsahna jal a, kiphatsah tona dungjuiya kin neite ho chu kakipapi uva, chule kalunglhaipi nau vetsahna a hiche thilpeh khat na hi kavailhah jiu ahi chun, hichun hiche thilpeh hi kahin peh diu ahin. Ka president pau hi chulanga reception a tou ahin. Ka president pau chule hiche bona arrangement bol ho hi ama ama ahin, hichun ama hi kakirest sah u ahin tutua hi. Kei hi secretary kahin, chule ama hi le executive member ahi. Hichu kahin sei ding, kahin peh diu ahi. Lhahna hi Moreh lama ana kibol le chu kijao lou ding dan ahitan. In muna hung kibol ahitah jeh in Selemphai houbung mi ho atam thei pen in kahung uvin, ama thilpeh neocha bol thei dinga kiumna hi insung mite le Moreh houbung in hilanga ahin chon jal u ahi ti hi iheuvin, gal le tol jeh in keiho kavangpha uvin na. Houbung mi hi kimseh in kihung jou hijongle tam thimpi khat ahi, kahung jao thei uve ti chu langkhat a kipa thu kahin sei hin tin, houbung in kasei nom pen u chu chanu hi Pathen in phattheiboh hen lang, alhunna insung le houbung gamsung kineppi hung hum hen ti hi deisahna jal in hiche envelope neo khat hi Selemphai houbung miten kahin gonpeh u ahi. Pakai min in hung lahpeh le kipa um inte. Phat masan, hilai muna ding thei a kaum jeh in, Pa Pathen kahin thangvah in, kei le Rosie hi kahi le, Moreh langa, Moreh Central Church a Youth Department a kona hung kahi in, kipa um in, boina hahsatna tam jongle, hilanga kin gon um, kin gon te ho, Pathen lungsetna jal a chalhah thei a. Chule kasei be nom khat chu, memento ho thilpeh ho kahin peh masangin, hilai youth te ho le houbung mite ho, nungah Chungneinhing Lucy kin a, kin gon a, boina hahsatna umlouva, toh le tham mun lang ipi lam pang hijongle, in kithopi uva, chule Moreh Central Church youth te ho, nasatah a neidot jangkhai jeh uvin, youth te ho thakhel in kipa thu sei jou lou. Chung cheh uva kahin phong in, youth te hon memento kahin peh nom uvin, nungah Lucy hi manthei tah ahin, chule khanglai sung ngailu tah ahin, Kulgam a um jongle, in a hung jui tengle, khanglai a, galjil lam hen lang, ipi lam pang hijongle, panna thei thei in apang jingin, tunia aji nei ding chu kadan ahipon, hijongle, alou thei louva, Pathen thutepsa toh kilhon a, ji nei thei a um jeh in jong, kipa thu Pathen chunga kasei in, chule keiho jong kathom hao lheh uve ti chu kahin phondoh ve hin tin, memento simdohna hin nei kate. New Life Baptist Youth Department, Moreh Central Church, ngailut thilpeh. Central a pat bolkhompi le khanlhih khompi. Gol Lanu Chinneinhing, tunin Chongmo a dia navaikonna a chung Pathen hamjang bohna chang jing din, nalom gol cheng kahin lhau ve. Hiche mangmo thilpeh hi kangailut nau hetjingna hitahen. November 28, 2023, Youth Department, Moreh Central Church. Envelope khat jong kahin gotpi uvin. Masanga chu belkang kana pe jiu ahi. Hijongle kihouna kanei kit uvin, belkang sangin envelope kigotpi hen lang, Hile, kin neinun, aman athei khat in bang le phajonte tia chu kana gon u ahin, tun nungah Lucy chu in dinpi un tin, chu thilpeh hin kipe doh un. Hello. Adang um le hung pai pai vo. Aban ban in ding pai pai u te, kino David. Ale, Pathen lungset in, houbung dinga kachanu, Chinneiling ama in Pathen vangbohna chang dingin, vaikon thei dinga, ijakai jousea tunia lhahrona inei na chung uva. Ken jong tunia hi, houlimna neina dinga hi, lha thum val jen kana ngah ahin. Hijeh chun tuni hin ama lhahrona dinga houlimna phat pha kamu jeh in kipa kasa in, Pathen kathangvah in ahi. Tua hi phat chomcha isei diu ahibou hin, ahivangin la kasei nom chu houbung khat ahin, akonna houbung khat akihi jeh chun kasei nom chu ahile, houbung in kahin vailhahna nom a chun, houbung dinga hi kachanu ahitan. Hichun ama hi alou thei louva numei hina a hung ji nei ding ahin. Hichea hin tua tunia ken houbung min kavailhahna nom u chu, ahithei ahile nachena insunga chu nangma hi advisor a napan lou ding ahi. Number one. Akithopi a napan ding ahi. Ipi jeh ham itile, kimkhat in ichanu chu min an dap sang le ijat tolan hisah ding ahi availhah ahin. Kei vangin tunia hi houbung thakhel a houlim kading kahi jeh chun, houbung in kavailhah nauva chu, ahithei ahile, nachena te dinga akithopi a napan ding, helper nahi ding ahi. Najipa dinga jong akithopi nahi ding ahi. Advisor nu nahi lou ding ahi. Ahab lengpa jinu chu, Ahab dinga advisor a pan jeh a, agam leiset kibungbu tun kha ahin, chule, Eve kiti nu chu, ajipa umlou kah a final abol a, theiga naneh jeh a chu, tuchan a eiho hi setna ilhah khah u. Ahithei ahile, numei in pasal imu masanga, itenu, itepa, ijipa hetlou kah a, ipi thu hijongle final nabol lou ding ahi. Hiche hi tunia hi houbung mina kavailhah nahiuve. Houbung mina nakipoh ding ahile, hichu ahile mu thei bouve na. Mu thei louva, nahinkhoa nakichena, nachena houbung le insung te ho. Chule nathi tokah a nabol, nachenna thei dinga chu, hicheng chu kavailhah ahin. Hichea chu thununga napan a nahile, Ruth jong chu atenu Naomi thu thua anun jeh in, Pakai Jesu penna khanggui a minu nang pangin ahi. Hijeh chun thunung thua nung, atenu thua nung, atepa thua nung, achena insung mite thua nung, houbung mite thua nung dingin, nangma hi Pathen phatthei naboh tahen. Hichu houbung in kavailhah nau ahi. Tun, tunia hi ken thilpeh kanei ding ahin, amasa hon amanu apen. Ahipen a hijongle, apenna anu le apa kahin pe ding ahi. Tun tongkhai le. Tun avala hiche hi nupi jong hi tai, kachanu hi tina chu na. Nupi tia na ti he. Hi le. Hiche party tia na. He. Ahipen a hijongle, phat tampi la pou tin, houbung mina thil kahin pe nau. Chule houlimna chomcha kanei u hi, hiche kah tante. Imlou hitan tin, ipi hile, houbung level a dinga chaina ding kin hin bol tang kate. Tuni lai mana, keiho local pastor pa damlou jeh hin, keima secretary hijongle atan mana lou jing in kate. Gilgal houbung neocha ahi ti hesoh kei uvin, uvin jong neocha kana kisah u le, tukum Pathen phattheiboh jal in ti jing u, ahilou le gal ahi jeh in. Jin le vei a u le nao tham tham in in bel vang hin, houbung mi neokhat, houin in dol lou phat uvin kana kikeh lou le, houbung hin kilhasam jep in. Tuni hin, Moreh langa kipat in, Gilgal a request, iti chi ibol diu ahi ti request hung kit le, kalung u ana dong mama jing in, hijongle, alou thei lou dinmun, Pathen phatthei channa ding le Pathen phattheibohna ding ti dinmun, adeh sana tunia, ilhahdoh nu, chongmo dia ilhah u, nungah Lucy ahi in, ama dinga phatthei channa ding le, agol lhahna ti u ahi. Alou thei lou khat ahi jeh a chu, houbung in gel thei dan dan a na kigel a, aban le, houbung in akikilolna dungjuia chu, houbung sunga hi Pathen dei dungjuia gol lhahna, ahilou le gol vah bol mai le ti chu ana kikilou ahi in. Tuni hin, nungah Lucy vang chu, adih chan a sia chu houbung member chet vang chu hipoi. Hijongle houbung, Moreh houbung in, hilang houbung te in pehdoh dungjui uva chu, ama jong hi, khatvei nivei houin ahung kai khah vang a chu, houbung member dan diuva chu hung kilhadoh ahi in. Tunin, Gilgal houbung jong kavangpha uve, kati nom uvin, ajeh chu. Moreh langa thil um ding chu hilanga ahung um kha in. Keiho hin kaha boi lou vang uva chu vangphat jouse kakisan doh diuvin alei uvin, kakipah mama uvin, tijeh chun. Nungah Lucy jong, tunin, tuni chan a hi nungah itiu ahin, jing langa kipat a hung nupi, nu hung kiti mai thei tan tin lunghel jong umin, igel a hile. Khanglhahna khat hitan, ama jong hung vangphan tin, tuni thu kisei jouse hin kimelchih jing in tin, iti hile, Gilgal houbung ten jong, kana kilolnau dungjuia chu, tunia hi, thil dang danga akiboipina chu jat chom hitale, houbung in kithopina, financially, paisa lama kithopina, ti pa chu. Thamcha hijongle, ahithei khamkham a kan gon u chu kan peh u ding hijeh in, tun ama hung ding hen lang. Chi hin kisan in tin, kei kadin jou jou le, Gilgal houbung sunga nute um nalai in, abana jut ho um nalai in, ama jong phat in kilah pai pai uvin tin, eiho houbung hi aphat chaina lang hi diu tai. Gam le nam boi lai, hahsat lai hijongle tuni hitabang kin loupi tah te ho mang thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh jeh uvin, hitabang phat pha eipeh u Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule, anina a, hitabang kin loupi tah hi mi tamtah in abol nom in ahinla amolso jou ji poi. Tuni a nungah Lucy in hitabang kin thupi tah te ahin gondohna chunga hin, ama chunga hin kipa thu seijou lou kahin phongin, chule ahin support, a insung mi, anu apa jong, amaho chunga jong kipa thu kahin phong hin tin. Phat masa, masanga seiho ma bang chun Gilgal nute hi akitam pon, hitia hi ivet na hijongle kihe jing ahin, mi hi katam pouvin hijongle, houbung sung veng sunga dinga kin masapen ahin, hiche lai ahung um a pat na hin. Hijeh hin akikipah mama jingin thilpeh hi loupi tah, thupi tah hi kipe nomin akibol jou pon, ihesa ma bang u chu mi lhon lhom akihi jeh hin thilpeh loupi tah akipe jou pon hijongle kipa vetsahna le ngailut vetsahna chu tuni a kin neidoh ding nu hi nute in, hiche kong neocha hijongle kipa vetsahna chu kahin peh diu hin tin, Pathen in ajineina insunga vanglhang boh in tin, phatthei boh in tin, a insunga lhunna a minu lolhing hi dingin Gilgal nute hon kahin seinompi pen u chu hihen lang, keihon hiche kin, hiche kahin pehdoh le keiho phat chu hung kichai ding ahitai. Upa ban cha lou hitin, nungah Rosie, vahchoi la sa dingin nakou tin, hiche phat hi ahung kichai chai le, kipa thuseina, Pa Lunlal Bepa in ahin jom pai pai ding ahi. Christian insung lungsim jing le, taona a kasung nu hi jing jeng. Jesu toh kilhon jing jeng in o. Na phattheibohpa chu sumil hi o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Pathen ngailu na hung chang jing ta. Jesu toh kilhon jing jeng in o. Na phattheibohpa chu sumil hi o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Pathen in ibonchauva ding phattheiboh peh tahen. Tunia hung kalsong jet le vei a, hung kalsong u le nao hen lang, ahilouva le fellowship mi ho hijongle, hiche kin gonna dinga tomngai tah a ihung lhahpi ho jouse, amimal cheh salam kana bol man pon, hijeh chun phat masapen pen in kajanau salam kakhut jeh kahin dem ahi. Kipa umin, thil khat igonna hile, til laiya chu cinema kitin, film khu ivetna le akitol akitol in achaina hero pa dindoh tokah phat kichai lou ahi na. Hijeh a chu tunia jong hi phat tamtah che henlang hijongle, kei kadindoh louva le phat kichai lou di chu na. Hijeh a chu kahung din thei jin Pathen thangvah ute o. Kei kadindoh a le chun phat aum tapoi tina chu a. Hijeh chun kipa umin. Chanu Lucy in jong kipa thu tamtah aseitan, kabepa jong tamtah aseitan, ken jong kahin sei kit ding ahi nalai in. Kasei u kibah jongle nei ngaithem uvin lang. Ahinla, amasapen a chanu Lucy in ahin sei, Punia jong kin kanei tai ati chu. Punia chu ahile, Lucy kilha ahin lai chu nei lhing lhah u ahi a. Hiche chu ahin, kipa thilpeh amasapen in hin nei uving katin, ipi hijongle. Jou lang le kipa thu chu chomcha hin sei inge katin. Amasapen pen in kipa thilpeh janlhah in neocha cha na kibol henlang hijongle, kakin u chu akichai jep naipon. Hijeh chun tunia jong hi kin, keiho kin ahi nalai jeh chun, keiho kin a achaina ding mong mong a presentation neo khat kahin nei nom u chu. Khatna a, tunia kin thempu eilahpeh u minister pa, Pastor Ngullet, ama hintin. Anina chu Pu Solun, Pu Pa Lucy a dinga apenna pa ahin. Athumna chu Pu Jamkhokam, Pu Pa ama ahile Pu Lui pa ahin. Alina chu Pu Pauthang ahin. Ama jong hi nao Lucy a dinga apenna te ahin ahi. Chule achaina chu, abana chu artist a eipanpi ho, tunia Golhang Seiminthang ahin, Lucy, Rosie ahin, nao min chu ipi ta. Ning nei hoi, ama min chu kahe hih in, kamu kha lou jin, ama jong imu kha hih in tin na. Ning nei hoi, ahoi tho ve. Hichang chu toh presentation kahin bol diu hintin, houbung ho, amun houbung ho toh jong kahin bol diu ahi. Chun, hichea chun, tun amasapen pen in, phat ho jouse, adang itol masang uvin, minister pa kin thempu pa eihung dindohpi uvin tin, hilanga hin keihon jong kipa thilpeh insung mite a kona, hiche kin gon hi ama jal a lolhing ahi jin insung mite hon kipana thilpeh neocha kahin nei diu hintin, kabenun hin choidoh lang, hin pe le chun phante. Abanin Pu Solun le Pu Pauthang, amani chu hung dingdoh hen le phante. Amani chu khat ahi. Pu Pauthang hung lou na. Ahung lou le nangin anya na lah ding tan tin. Ama hung lou ha. Thum na kilah lah hi nang na dei pen pen na kilhen thei ti. Ahung lou ho chu hoi mo mo pi di mo. Kei hi jong nang ka bol tei tei di ta. Hichu hin tin chule tuni a artist a i panpi u hiche function kin gon hi alolhin sah. Nungah gollhang ho, ja min kan tahlang ho sese, Thangboi ahin, chule Rosie ahin, nao ahin, langa hung dingdoh uvin lang, imacha hi jongle, na chadon na diu, niam khat khat kan gong in na, hiche Pakai min in hung lahpeh leu chun phante. Rosie, kayang ho. Chule amun houbung hi jou jong isei nauvin, Moreh langa um ding chu vangphat umdan chu Gilgal houbung a hitabang kin hi kijang khalou ahin na. Hilai a hung kichon lut hi vanlaijol a pat a hung leng ahi ti diu ahi. Hijeh chun ivangphauvin. Gilgal houbung hi neocha kahin seiphatna nom khat aume. Hiche, hilai a Gophung panga khun katute khat cheng ve ta. Kachanute khat. Ama khun, "He pa, kakeng uva houin khu neocha hin asung khu apohkeh rih rih jin, igache le mi aum hih e." Keiho kahiu chu la kati chu. Keiho kahiu chu la, New Life ho kahiu chu me kati la. Nahiu ham o? Ami khulai vet le umlou. La ansah khu houin sunga pohkeh deh deh akitum leng leng e ati. Hiche chu Gilgal min phatna ahi o. Nangho jal a chu kei jong kahung leh kit chu. Keiho kahi ve kati le kajao kit ta chu na. Hiche hin kipa umtah khat ahin. Jet le vei a min isei phat thei hi Pathen thangvah in um hen lang na. Hijeh chun Gilgal houbung mite ho hi thilpeh lentah hung peh thei ahin. Hijongle insung mite hon kin le dong kajahna mun u ahi jeh chun houbung a dinga apoimo pen kin le dong ahung um kit ding le cha koina khu na, cha hopna khu, hiche khu kachoh uva hin, insung mite hon jong ahin choi lut hih uvin, alang khun ajang doh tauvin. Hichun ipi hijongle, a box beh chun choi uvin lang, a box beh piu te kati le ahin choi kit hih uvin ahijongle, hichu kaga phondoh tante na, nahet diuva. Hichu insung mite hon kapeh u ahi, houbung mi ho jole, amaho kichonna gel kha uvin ati. Hichan chu thilpeh chungchang a dinga isei nau hen lang, kipa umin, tuni nikho a jua isei bang uva, hiche kin gon hi nang jeh a lolhing ahi bouve. Nang nahung lou le imacha umlou ding ahi na. Hijeh chun, nang nahung kalson thei jeh in, keiho kin hi alolhing in, nachung uva kipa thu kasei ahi. Hijeh chun, jet le vei a um ho, chule amun houbung ho, chule nungah gollhang ho, nungah gollhang um hih jongle aum khamkham hon, hilai muna pan nasatah nalah uva, hitabanga mipi kiloikhomna ding le mipi toukhom theina ding hi, ni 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 thum sung hi, kei jong hi, bepa kahi vanga lentah a bepa kahi jan hi pung 2 a hung lhung nalai kahi. Hijeh chun, hiche lai kin gon hi kei boncha kei mopohna ahi. Ahinla, Pastor Hengam le Mangneo, amani hi, Evan Mangneo, amani hin, kei kin jouse ana lah hon jeh in, achung hon a kipa thu kasei in, kipa thilpeh ding vang chu kanei pon, Pathen in phatthei boh hon tahen. Chule, amun houbung mite ho, hon lhomcha hiu jongle hen, hilai hi phaltheng tah a kin neina dinga pan ilah thei jeh uvin, nachung uva kipa thu kasei ahi. Hijeh chun mihem hina a lunggel ngaito tamtah kinei henlang hijongle, hijeh a isei bang uva, nang nahung jeh a chu alolhinna ho hi tuni a ikin u dama ichai thei jeh uvin, Pa Pathen thangvah in um tahen. Achaina keiya kipa thu kitina, achaina pentah hi me hiu hiu a sei dinga chu, ijou ikikhen teng ule, an neh khom um ding ahi ti hi, ahung kalsong ho jousen ihet diuva. Hiche hi achaina keiya ihung kikoi lona hi, kipana ngen sei dinga ikikoi ahi jeh in Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun ahung ho jousen, ankong sohkhomna um ding ahin, hiche kin a chu, nangho jong kamhei louva nakile lou diuvin Pakai minin temna le hetsahna kanei ahi. Hijeh chun, kipa thu hi, mi tamtah in kipa thu hi, tulai nupi ho didi in kipa thu hi asei jiu le, kei hi thu jong kasei thei pon ti vang asei u le tamtah asei jiuvin, kipa thu hi tamtah sei ding um behseh, kei het dan in jong. Hichan chu kipa thu a kaga sei nei henlang, ipi hijongle, mihem hina a seikhel bolkhel ama le kingaidam u tin, avan ho jouse kei chan kapoh sang mipin pukhom u te kakipah e. Bepa hung dingdoh jeh in program kichai thei in ama chunga kipa thu sei uve. Ipi hile, tua hi achaina penpen, Phat chaina le ankong a dia taona Reverend Satmang hung hi ding ahin, chumasanga chun tuni ikimanchah nauva seikhel seival um mai le kingaidam u tin. Achaina penpen a kei a kona katilkhou nom chu, tuni ilhadoh nu Lucy in ahet jing ding chu, English paova isei le minute akitin, ei paova isei le minute akitin. Hiche umchan khu hin tho jing dingin temna kanei. Kachol tai, kalal tai tilou hela, minute achal banga khu ama jong chol lou hela, minute pan hin la ding kan teme. Tun, tao dingin Reverend Satmang nakou taute. Nalunggil in hung tao cheh in lang keima hung kou. Ngailutna lungset a eina ngailu uva, lungsetna lungset a eina pui u ka Pathen. Tunia mi tamtah in jumna le jana ahilouleh hamsetna pumin Pakai jail mun jon hen lang, ahilouleh hoi jouse nangman hoi ven lang, tahsa thisan le pet vang pana, lhagao a helna pana, ala ho, ani ho jouse chunga hamphatna le lolhinna nangman neima puipeh ding uvin tin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu min kathum ahi. Amen. Pathen vachan, Pathen Jesu min kathum ahi. Amen.